Norok saliya? Sajagya, sajagya. Aboni ta chini tabuk kisa mane bul onyai wngkha. Kheto ridi hinwi no chwng Hodrai market o ma rikha. 5ta rok swi rikha hwnkha kai 3ta rok phaio. Ani bo thai saka. Wngkha mistri kam khai phai no hothani bo phai sopaikha bo, bo phunui tongo, le bini logi tepha tong. Sabo? Abo Imar Azam tongo. Phaikha hwnkhe bo ano swngo, nini nwmai kam no khaino sobo ano. Sabo bo? Kam ba, ko tao media no ta. Sabo bimung, bimung tamo? Jemi Kumar. Hwnkhe bo phaikhai somaikha, wngkha no sola tongmani beparo ang khwnai ma phai sobo. Ang bono bo tei saka, o sola beparo ba tamo aswk aswk sa media tedia aswk phai tongkha, phaina kok ba bo satung no kok ble. Chwng abo chini kwrwi hinwi chwng twi phaikha ba. Aro aswk no kok hinwi ang tei saka, okhai do ako tongthok chwng sai husinai ta. Chwng to tam kainwi tukha chwng o kok ma sanai bai kaka se diba. Tuma kano chwng ma sanai bai to. Ya tukha hwnkhe chini yango go sola kwrwi. Boni yango tin charta kaijak tongo, ang chwng kaisa hoi yangwi chwng abo phija twi phaikha. Tawai chwng bini pora masa sa tukha tongma khai do. Hwnkhe twi phaikha hwnkhe aro bisingo bo to sung ble bo oni oroni somosya tam tong khe bo sung tang ma sanai no somosya chini oro tong tongo. Sikango tabuk lama hoi twi hoi somosya tong tong bo sungkha. Hwnkhe aro bisingo bo nok tong nukha na aro bo minister rok phaisa phaikha, hwnkhe chwng phaikha, phaikha saka. Chwng bumung khai na, bumung khai kai phaikha do, minister bumung kunu kaiya. Ang aphuru saka, IPFT rok tai thangkha, Motha phai thangkha, ang tabuk bo kisa lama rok twi rok phai ya, kok bo sungkha ang ma sanai de, bai juda ma sana. Ang aswk saka ta. Ang to ani kunu kunu minister no ang khai hima kunu. Borok phaikha ui kumui khe saka aphuru bo, iko minister mutwi phana, nirbachon age phaikha. Phaiya koi bo phaimani kunu mulapha khaiya bo saka. Hwnkhe bo aro sungkha ble, bo sungkha proshno to uttor ma rinai ble. Bo norok tumung kunu maya khe tam khaiyani. Emne chwng khai to chwng vote boycott ma khaio, tam khe chini chwng wngya no emne. O wngya karone chwng o kokno chwng ma sao. Abo kubui, abo right. Abo obviously wngya karone chwng ma sao ble, usung wngya abo obviously nai. Wngya chwng ma saka. O ma sanai ble lama bo hamya, hamya chini oro mo lama tongmani bagwi gari phaikhe asa lama pura gari dagama dagama si gari daimya thok kai o kok tong osubida ang ma sanai ble o kok nang saka ta te tamla. Aswk ta. Twi hwnkhe chair o wngkha bebak down kwbang. Hwnkhe swkango bo chwngni je video no twi ya kwnwi inquiry khaikha. Hwnkhe songe songe wngkha operator nahar khe twi sarok ya kwnwi video bai group o tukai lama ni tap off khai phaikai yango twi lai thanglaio. Hwnkhe tarpore khe no chwng ek sapta bo teisa teisa khaina phuru twi kaya wngthango. Atwrang teisa phung khaiya jawng laio. Ek somo bare bare emne to khaya wngya, song khaya wngya sao. Wngkha office o sao. Ba secretary sao. Secretary to operator khan jano go. Ang to jekuno mane dabi twi phaikha ba quota manwi phaikha hwnkha khe ang joto member no sao. Hwnkhe kisa sajakya hwnkha khe jemon o chikon mikon hwnkhe jemon, tei baire panchayat baire ni chini leader tongnai rokno simi chwng chikon mikon rok khe sajakya, joto bagan phaima hwnkhe chwng jotono leader rok bai phai sogwi tongo. Market o ridi hinwi no chwng Hodrai market o ma rikha. Hwnkhe arpore aphuru chwng Hodrai market o riphano koi ekta chwng aro jodi pasta phaikha hwnkhe aro tinta rok kabui chwng mane tei kaisa ward o kaisa rohoro, tei kaisa ward o kaisa rohoro, atwi khe kai rwi rwo. Hwnkhe iko, taklai, taklai hwnkha khe tinta phaio, tinta phaima jaga o chwng, swkango kaisa nosto wng thangkha, ah jaga kaisa ri rikha, arpore tei duita hwnkha khe, dangma kaisa rohorkha, oro khe tin nongo khe kwlai liya. Atwi wngkha. Hwnkhe chwng to bosor bosor ni action plan, je action plan khai phuru chwng 30 ta, 40 ta obo hai khe action plan o chwng dai toni. Hwnkhe chwng jokhon tei quota chwngno street light ni resolution swinani, street light ni bagwi resolution swinani hinphuru khe chwng bwswk man pasta, pasta man, pasta rok swi rikha hwnkha khe tinta rok phaio, obo hai khe ma rio. Puila hambai, chini media person no, no tini phaima bagwi chwng baksa. Phaima karon khe abono, chwng miya kaisa social media nukha jen, solar twi kok baklaimani. Bai solar twi borok kaisa monitoring committee borok kaiya kanai rikha, 3 number ward no abo, ayongo, Aidongoni. Kaiya kanai rimano borok tini bongni ichha mote borok phuchai tukha. Kok kwrwi borok abo bujiya ni bagwi borok phuchai tukha. Kintu manani borok muchungo, joto borok muchungo. Kintu tei kaisa problem khe tamo, chwng je kono manwi phaikha, ponchayat o phaikha, jemon je bongoro sat jona member tongo, Chaita ward, single ward kaisa tongo. Kintu a jaga taklai bo chwng nukha tamo bongo bisio Sikarbari bisio tinta jotoi solar street light phaio. Kintu abono chwng bahai khe satta member no chwng bagwi rihormanai ba chaita ward no. Nichoi kaisa na kaisa ba baki maya wngnai. A jaga borok bo manna muchungmani abo chwngbo bujikha. Kintu next time o borok bo jate ta wngthok, karon khe abo sorkari manwi, public manwi, ichha mote chwng abono kunino phuichai manglak. Tini ang nokno ang example kaisa nok bising sana muchung. Tini ang nogo kol kwrwi, twi kwrwi hinwi ang kaisa jagani kolno ang phuichai twi phaimaya na. Mane nichoi abo chwng bini system tongo, a systematic ma thanai. Kok khai chwng ul swkang manwi mannai. Hwnkhe abo thik ase, borok bo siyan bagwi wngkha mana muchungwi chwng kok kwrwi. Tei kaisa kok wngkha ang tini sana muchungma khe oro norok media bisingtwi. Chwng miya norok social media bising nukha na je oro chini minister phaiya, chwngno nainai kwrwi, chwngno oro lama maya. Ang abono twi kisa nokno tini nok bisingtwi kisa sanai. Sana muchungkhe abono chwng naidi chini Tipra Motha chwng phai Bidhan Sabha vote wngmani bosor der bosor siko. A bisingo tini chwng sana ang joto Assam bari kok saglak, sudu Champahor area ni. Chwng Champahor area je chaita VC tongo chini o area o, original kokno ang kisa sanai. Chwng tini ang lamani kok sanai nong bwskango kisa. Jemon je chwng oro chini Champahor Temuni hoite arombo khai Sikaribari twi khai Badi Moidan kaisa lama wngwi tongo World Bank ni hoite. Abo tabuk choli tongo, bongo Sikaribari phaichingno choli tongo. Norok nubo nuknai, tobo tongo choliwi. Abo kaisa tongo. Tei kaisa hwnkhe a Badi Moidan hoite je nini Kola Bagan twi khai Chebri kaisa pao NAC road hinwi. Abo choli tongo chini o Champahor area o, Champahor regional bisingo. Teibo tongo, jemon je chini o Kentila, Purbo Champasora VC ganani simi, je Kentila Chethong kamini simi, chini Longayawar, a jaga, a pitch lama, abo bo already wngpaikha. Tei kaisa tamo chwng 8-10 mas age, chini Champahor PS hoite Hatimara school jora, a lama bo already wngwi paijak. Tei kaisa wngkha tamo, chini Bati Moidan to Ujan Moidan, abo already tender wng paijak, 8 koti 2000 motoni, abo bo idaning o kwchangma jora no wng painai, already tender wngwi paijak. Teibo tongo jemon nondi chini hospital road eba sak hamnuk lama chini Champahor hoite Lathabari pamani, abo World Bank hoite tabuk kam choli tongo. Teibo tongo jemon nondi chini Champahor bazar to Nailabari twi khai je phol bagan thangmani, abo 17 kotini already tender wngjak, a lama rok joto wngjak. Ani hisabo khai chini Champahor region no motamuti jotono 90% lama wngwi paijak ebong wngwi tongo. Tei jemon nondi borokni o je lama, chini Jumiakolni lama, ang abo sana muchungo, chwng joto chini sorkar phaima se matro bosor der bosor. O jaga chwng bahai khe tini joto manwi complete khe manai ba, abo kono government eba kono sorkar khaiwi manya. Ani kok khamno chwng develop digi lama digi chwng agok tongo, chini sir Animesh joto samung khai tongo, bo phaimaya chwng abo bujikha, bo phaimaya khe tamo wngkha ba, bo oro o Sikaribari ni o Jumiakolni phaiya phano chini Champahor ayang jora phai phai meeting khaio, karon khe joto jaga sanani sombhob ya. Kaisa minister joto ward, joto VC o thanani abo sombhob ya. Karon khe chwng tini regional committee tongo, block committee tongo, panchayat monitoring tongo, district tongo, chwng sam bagwi ba o bini ongsono chwng phaikha mane tamo chini minister phaikha, chwng phaikha mane tamo chini bubagra phaikha. Chwng abono sana muchungo, tini chwng ang example nong bisingtwi teha sanai, tini chini Bharat ha kotorni chini Pradhan Mantri sabo chini Narendra Modi ji. Bo tini kintu chini oro phaimaya. Othocho bo chini Pradhan Mantri na, joto jaga bo thana sombhob ya. Ang abono nong bisingtwi sana muchungo, chwng chini borok rok chwng naidi tabuk 18 bosor, 15 bosor simino bokhorok phuri thango na, bokhorok kosomo nwng naikhe bwkhanai twngsa le mannai, kuphur twngsa mannai chwng maya wnglak. Lama sara duniya naikhe lama kaisa le chwng mannai joto wngya. Abono ang nong bising sana muchungo, chini oro develop joto chwng tongo, ebo wngwi tongnai, obo wngnai, bongor bo wngnai. Chwng bongo lama twiwi chini o Jumiakolni o lama, obo chwng chini minister salaijak. Tei kaisa tongo, chini Hatimara to Munda bosti twi khe je thama a lama o salaijak. O lama duita paikhe chini Champahoro kono lama tei hamya tonglak. Full 100% wngnai hinwi ang saimano, nok practical o nuknai. Obo 2025 rogo wngnai. Chwng chini minister bai o kok bo salaijak. Abono ang tini sanmo chungma hwnkhe chwng bongoro nukha twi rok problem hinwi. Twi rok bo chwng kok salaikha, pipe phatiwi twi rok phaiya wng tongkha, agi kintu pipeline tongo thikno, phatima bagwi tini phaiya. Hwnkhe chwng abono chwng a system rok chwng bo bai salaikha, chwng khana officer salaijak, jemon chini DSS SDO tongo, chwng borokno salainai, hoito tei small gul, obo hai ba minute duty hwnmani, chwng abo kainani chesta khainai, obo phaiya khanai, cover wngya hwnkhe chwng abo chwng kainani hinwi bo bai chwng salaikha, borok kintu bill marnai abo hwnkhe, akor bo chwng salaikha, tei kwbangma kok salak, jotono hambai. Chwng haito mane swkang saka solar ni beparo kisa chwng twi phaiwi. Boroni twi phaimani abo? Chwng abo hwnkhe to Aidong, Sikaribari Aidong khorni duk. Machi bo Aidong khorno. Aidong khorno machi mo hwnkhe tei 3 no ward ni tiki yang o ponchayat khe char tongo. Char ka hwnkhe chwng tiyang kwrwini karwi chwng twi phaikha. Twi phaimani pore go chwng bo media chwng saya phano bo phaikha. Phaikhe chwng bo bai mane chini oro ni somosya no bo sungkha. Chwng je somosya wng tongmani somosya bo media bo? Media hwnkhe go abo chwng bumung si ma maya Jemi Debbarma. Hwnkhe bo chini oro somosya to chwng somosya wng tongmani ndo. Hwnkhe bo sungkha ba chwng emne chwng sana nango, tamo khe chwng somosya to chwng ma sanai bwle. Adi chwng bono ma saka. Hai phano chwng o je minister sir chwngno chwng mane chwng hamya hiya. Borok to jino ruhupa mano. Hwnkhe chwng chini ponchayat ni borok rok to chwngno kunu kane ruhuya karonwi chwng o kok chwng ma saka. Hwnkhe tabuk to oro ni kaka song saka songno chwng oro interview phaipa mano. Je manthai sokthai phainai. Abo mungwi chwng mane o sano chwng chini o je kok samano chwng bini je minister sir song khomoi chwng sa twi mano chwng mane chwngno khoma santa chwng. Tak sabono khoma san nang? Tabuk bolong hamkrai bedekni je montri Animesh sir no da norok map san, naki ba tabuk phainai rokno da san? Sabono? Chwng khai to, go chwng minister no sano chwng sano, tabuk je oro chini oro kaka song phaijak borok chini sai senior mane borok kaham kaham borok rok phai sabamo chwng bongno bo sano. Tamo hwnkhe chini minister, ADC minister tongo. Hwnkhe tei chini sir Animesh bongno chwng khoma santa chwng mane chini oro chwng kwrwini kaisa chwng sa tin thaka. Acha, tabuk je norok oro lama mannani hinwi norokno sai kwlangkha, twi mannani hinwi sai kwlangkha, norokno light bo teisa phainani sai kwlangkha, norokni kha tak bo bahai ma tong? Chwng belai tongthokjak. Tamo hwnkhe chwng swkang kwrwini kaisa chwng o gadong thaka, tabuk to manani kok wng thaka. Chwng belai chini oro borok ang nijebo hamjakha. Oro borok hamjakjak bai khe ta jotono. Nini mung khai? Ani mung Amit Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe chini mo Sikaribari Aidangkhur, para o Jumia Colony hinwi bumung phato tongkha. Sar saka no oro chongjak chairman rokno, borokno phujaman saka ang, yakhai ba chwngno ridi hinwi sa saka. Agi to chwng mane sai ko do chwng uri kam, rega kam khai thangphuru rogo chwng sao. Chwng office rogo theng bo thama kai. Hwnkhe mon bepar no se, mon light ni bepar no sa saka ang ta. Saya ko. Puisa manta. Puisa, puisa. Bo sajak ya. Chwng ui rega rogo sao, rega thangphuru chini yang solar keha twi rikhe chakhamu, rikhamu. Hwnkhe borok aphuru borok bo somoi sujung maya ui rega rok thangwi duty. Omo to norok phuchama swkang sakang khe to borok riphaikha hamle. Norok saliya. Chwng sajak liya, sajak liya. Aboni ta chini tabuk kisa mane bul onyai wngkha to chwng. Sajak ni karon no. Bwswk family rok tongo oro nong oro? Chini oro ne to 54 poribar tongo, hwnkhe bwsa o ration card kwrwi rok poribar khata rok tongo. Abo rok hai to mane khana o gwnang ya kota. Ration card gwnang, legal card gwnang rok hwnkhe to prai 54, 53 abo hai rok.